fáilte go cabhain na chéireann go dtí ar pár agus tá Séamas Mac Annaidh linn nniu a ríist tá fáilte róta dhéamas. Gur maigad dhéamas. Aniu is míonlam a bheith caintear na Gearrscéalta tá scríbh agus caime ra beidir gur a bé na Gearrscéalta is tuaisce a léime i do chuid sihir mar gheall ar goróma thsáile agus nuair a tháinig mé ar aist hí na Gearrscéalta bhí siad ar fáil agus ní raibh mar an am agam a gnám agus sin an fá gur thoidí mé ar na Gearrscéalta agus tháinig Féirín scéalta agus Eile amach in 1992 agus mana miste leat an cinál leagan amach a bhés agam ar seo na go ddíireach na scéalta a lig a lua cin a níon chéile agus na cinál nótaí atá scríbh agam fa achan scéal a phlé leat agus an sin na dhé sin beidir mór héamaí na Gearrscéalta a phlé leat. So tá sualas agam anis go mé ábalta an dáleor i dhéanú in sa chláir seo agus mar sin de stáithe gur bhar tús a chur leis. Na nótaí atá scríbh agam sa sílim go duitinn sé isteach go maith leis an stíl atá agad féin in amanna mar gur a bé go ddíireach smuointe fánacha atá tú níor choras an agarí a d'iggin tú ach seán na rudaí a bhfuil mé mas míon leat agus mé léamh. So an chéad cheann atágam ná réamhrá agus sin ar náide imirtas fácail a ríist. Imirtas fácail ach an dáthanga idir bhéarla agus Gaeilge atá an. Agus an rud atá scríbh agam sa na dhéan seo ná álachan, saol an bhic léin agus an fille éilithe. An go déad bhharúil an bhfuil ar an sin na rudaí a bhfuil me sin is ní dhéirimsa gur a béid sin na rudaí a bhí tú ag chéin a géirí a bheith phlé nó. Well, is dóthe an céad rud beidir ba chóir an dáleor seo níor scríbhú iad mar chrúsaí ach gur bailú na scéaltaí seo le chéile an amantí jeanan duine ag an churann siad rompú sráith scéaltaí a scríú ar héama óháin ach na scéaltaí testaíonn seo fáiltiú caideacu in irisí caideacu beidir is písa iad a scríbhú i leorthaí eile nar fáiltiúriú an réamhra atá le Féirín scéalta agus Eile is cinál pastíis nó magút a gceist ar an réamhra a bhíú le arabal spidóige an chrúsa filiochta le seanú riordan agus irid le chuid mhór den stuff a bhí a scríú agam ag an am sin bhí mé faoi honachar na hallscoile bhí mé bliantí a chathú a fólam faoi litríocht na Gaeilge agus beléirdú go dé bhí go le rá go dé bhí ar siúl ag scríbhnar i mór in na Gaeilge bhí mé ag teacht le chuid den rud a bhí ar siúl acu ach ar lá eile bhí me glán ina gine. Bhí an chibhlinn sin djail sin a gcónaí in san sihir sagamsa agus fiú amháin na Gearrscéaltaí a teas na chrúsaí seo caideacu is féidir le tar gur Gearrscéaltaí tradiisiúnta iad caideile tá a buint trílathe as formacha éagsúla a chur rudaí as a rucht a chur rudaí dreamaráis. Fécinn go dé is féidir a dhéanú leo arid leis an teanga héin bhí me géirí sin a lúbú agus a casú agus
tríalathe a bhainteas rudí nar tríalú ribh in san Gaeilge. Tuigim, nes beidir nach bhfuil maidig dúirt a luach geart don na Gearrscéalta diggin tú mar Féirín agus Scéalta Eile hanig sin amach na dhéad nach is a dó agus fanám sin na diggin tú hí an trílag mhór hí sí sin fáilte agat agus well, anis Mr. Lisa agus an gramophone hanig sin beidir amach in 2000 agus a chuig so sin tá sílim ggóil sé táhachta go gurthaí an timpalaat litirthe mas mín leat go gurthaí sin a ggóhéics. So fan am seo diggin tú istáithe gurú de tús maith curtha le do chuid sihir agat agus náide bhí an tám agat leis an agat an dearcú a bhí daoine nó an neoine bhí acu agus idir maith agus álc an freagra a bhuair tú ar ais ó sin ach leanamid a ré a scarpaí mar an chéad scéal eile sin Féirín agus buin ví tú caintin sin fá saoil na hallscoile agus an rud a scrífa agamsa in é Féirín na sean chara scoile gunk a fuair an t-údar imacht na Hampshire agus an chumhne. So náide bonús an scéal daine ag teachtar ais le cuairte thuirt san chara scoile ach náide ní saoil na scoile a bhí an níos mó. Go ddíire agus tá sé déimi a drohaí éagsúla agus ní higann an scéala sin go dtí go mólann siad le chéile agus go bhhecinn sé go bhfuil an tathhrú sin bhfuil ahrú ar a bhirteach go is daithe. Gur béis sin a rud atá gceist. Agus tá chuid den mothúthain sin mas mín leat le fáil in Sick Transit Gloria Mundi agus tíam an seo an rud atá scríomh agam ar an bhlorba in san leor bíonn sé a caint fá féinmharú agus fáilmharú agus rudí áirithe. So an rud atá scríomh agam fá Sick Transit Gloria Mundi freastalí áfrainn soniontas agus creidú gur sin na tíimí atá in san Gearrscéal. Agus sílim ggóil beidir Mac Annaidh an rud a bhí muidir caintin sin faoi ar éis athrú saoil go bhfuil dearcú eile ag an duine inis gur tógmhaoid tíomhastí de fradaisiún gur na rudí sin a go háirí má tá tú bheith caint ar scoil caitlicheach ins na seachtóidí agus níl brehna sa bí tócha insan nílónach chur síos a diggin tú mas mín leat apológia ó do chuúil a héana stáide atá a diggin tú ag caint fá an soniontas a gasire agus an sin an dóide a imíonn sin. Scabann am héan ar bhí me héana freastal ar an áfrann na diggin tú gur mhór a pacaí a diggin tú an féin nó an taran baníthe nachrú baníthe ag an am sin a diggin tú ach gur mhór an pacaí a bheith buint lei sin ar gáid tuatacht nó tuathaile mas míon leat a diggin tú. Agus tá sin le breistins go mór in san scéal sin. Agus craníonar sin an chéad chean eile diggin tú a bhain a ríist leis an grásaoil agus an rud atá agamsa scrífa an seo saoil cruaigh na tuaithe peisreogtha agus an strathalt leis an tliú. Sílam ggóil sé ar cheandas na PC baga atá níos tradiisiúnta beidir na an chuéile de chuid. Cinse, mar tá sé cosfuil le scéal a scríomhnar éannach
an san am sin so stoi go me ag smuoinú siar cad an rud bhí scrífa ag Frank O'Connor nó Sean O'Fhailon den ag an taisin bhí me ag tarint an villages an scéalaíocht sin scríma leagan béirla sin chumai agus chormas deathe ar chomartas a bhíar siúla an Eile inis Ketlan agus fuair sé dúis sin an chéad aige dúir mar riú ón scríbhnaíocht agus fáilte in San Fermanagh Herald agus hí me gur rud mór a bhí an agus bhí sé granar na máltóirí nar a tháinig siad an tainneam a bhí ar an scéal híl siad gur bé maithar a scríú agus bhí daine ag chuir siad gléachar agus a gáil cógáirdeas leis agus ní ó buara le go déan fi sé a cant fiúta so sin cean a fahanna gur hosama a bunchúsa san leagan Gaeilge de maniams agus bhí an tainneam céarna ag an bhirteaging agus bhíú litríocht ag teacht thugams agus doscail seisiníiad agus vice versa so well aisteach go leor mar a dúirt mé sin chuid den sí Féirín agus Scéalta an chéad leor de chuid sa a lé mé agus híl mé go sin tradiisiúnta go leor diggin tú nach ró tasú na cinne nes níl mé ran nach ró na cinne eile ach ar 9 tá sé ionta níl cosúlacht a bích idir mar hampla craníonar agus réomhrá diggin tú tan craníonar tá sé tradiisiúnta ar bhealach nach bhfuil réomhrá agus an sin an chéad chean eile tusa agus Robbie an rud a scríomh agam an seo plán dún warfa séiteachas agus an sin casú ag an jeú tá sé ceanal de scéinsear ina bhfuil an bhirt seo ag plánal duine a gúnharú agus ar 9 buinn sé leis an teicteachas sin an rud a thóg mise nes beidir tá mise a léú a d'iggin tú i ggóthaic san ama d'iggin tú agus well go dtíar hé is tá gur mé géirí gur mé omrascáil me sé sin an focail leis na máthacáin leis na téimh í go ré ag an am sin agus ceanan na deacrachtaí a bhí a gcónaí agamsa le linn na driblóidí gróna man commerceide i gcónaí ag brú barúlatha ort agus bhí an éirid sin téirmeachta acu fan drama bháin nó an drama eile goróid scoilte goró bhí léo ag na man commerceide beidir na roiise ag teach leis a bhí an cehlann sin an mar féidir le déile sin. Ceist mhórí ar 9 agus be dé seoganne a bhfuil níos duine sa chéist sin níos muile beidir a dhéamáis. Ach ar 9 bhí an casú ag an jeú mar nuair a bhí mise a léú sin ghlach mise leis gur fear agus ban a bhí géist agus an sin tá casú ag an jeú a d'iggin tú nach fear agus banna tá géiste chorabí a burt ára d'iggin tú agus an casú bug in san inscinne agus bhí ar 9 a bhí sin ba rud é a bhí sin as an grá agus ar 9 chuid den téama bhain sin leis an chéad scéal eile fua agus ar an blorba a rís deirtar fáilharú sin cindas na Scéalta agus an rudata scríomh agam san seo litríocht Mac Annaidh craníonar agus an sin buinn seo le a chuúil a héana d'iggin tú fermór cearca bhí cearca gan héana d'iggin tú agus mar geallar sin bhí a chur mé spéis sin san scéalbag sin ach a rís tá ceist na litríochta a rís an agus saoil na tuaithe mar a bhí in craníonar an méid cartham go leor brethúnas mar sin na thuirte ar mar sin go dtíar a rud a bhí gceist tháinig me go leor daoine ar an telefís agus bhí siad gcónaí ag tuairt maithanas bhí siad gcónaí ag géirí bheith dearafach agus bhí muidir chu ceist chu sé mar is féidir leo sin i anú
an é sin an rud a teistíí ina gríthe nó an measan siad go gaithí siad sin nuair atá siad os cór camera go gaithí siad bheith dílis don phobal don dearcú atá a bhrú orthú ar bhealach hégan. So bhí me géirí Tuigim a rééis sin an rud a d'igan tú an duine an brú na man commerceide a rééis an brú atá ar gunne os cór na man commerceide. An chéad scéal eile acras a héan agus seo timpise bus agus buas a mála lia. Nes de herfah nuair a léime ag an áma d'igan tú caim mé rá níor chur mé mar an spéise an mar scéal. Ach anis nuair atá níos mó ála seogam ar do chuid sihir tá mé deanú beidir gur macal a sír agus beidir méniu ar chuid na háachtarí in cuafach má London buí beidir atá an sinan rud atá gceist. Tá chuide sin an tá chuid beidir gur rud díormhastéiseach é ar bhealach hégan Groma a chonaí tamil a mala clia mar wacléin hí an tarigad gan hí ní t-údar a bia go bhí uignas arm so begrachlan bheith siúil na sráide ag géirí bheith cant le déine ach ar se le beidir go mhainn se le tromblí na aisling a bhí aga me an am agus rí se le tá an temertas agus an ag géirí spríúint as an irim as an teanga. No, well, is dáithe go déagla daoine a réir rud a léo isteachan sin a d'igan tú agus a réist deirtar a gcónaí a d'igan tú nuair a churann údar rud ar fápar a d'igan tú nach leis é ní smó tá cead ag daoine a réir rud a dhéanú. Ach a réiste mála lia tá miste bála lia sin an chéad scéal eile agus sílim gur buinte agat leis na le RTE an jaarnú rinne scanan den Gearrscéal sin. Hála sin ar a bhí me am scríbn ar cónaí an ollscoil na Banrain a bhí ban in san rang a hui ra isteach go tionscail na telefíe Fiona Keane agus hanig si ráishogam agus dúirt sí le mó léitú scéal amach uair amháin in san rang scríbneach a bhí siúlagin agus bhfuilm sa scanan íonú de sin so dúirt mé tá lán cead agad sin a dhéanú buin trélas cinse. A ríis buinean an scéal seo leis an tréimhse sin ar ó cónaí orm a mála clia agus tús an scéal sin go ddíireach an rud a hála gróime sé go bhile ar an was agus nar éú in tália orm agus hála sin trína ceir ihe in chéile agus dúirt mé sé tá rud ag an aisteach a go ra an seo agus chum me scéal bonithe sin rud a spreag an scéal a ríis buinean an scéal le bréig chráifacht le daine atá a ligan orthú gohfuil creidú acu gohfuil siad páirteach an san rud agus nílach corrigéile a gceist agus sin rud a Harlaíonn leis an duine seo. Chomáile sin beidir gohfuil meid tarint ar an tradiisiún sin scríbhneachta a bhain le Flann O'Brien daine agus daine eile a bhí lonithe in san stáit Heirivís a mála clia tá chuid mór den chúlra seo le fecail a litríocht bhéarla na hÉireann so bhí meid tarintir sin agus rí is dóithe gur gearrscéal tradiisiúnta é ar go leor dóine. Well, an rud a scríb agam san seo a dacha leis an inscéal sin a d'igan tú turas bus go hefran agus an sin an rud a ní hiigem a chuid scríb ní rá a d'igan tú. Tá Brendan O'Devlin tá sugad an turas bus sin ina bhfuil ina turas intíine tá i gceist le turas talú. Tá RTE mar a dúirtún sin agus an sin nótí ó scúra na sin Spáinis agus nealas agam an ihe gáirithe
So níala so stáithí gur bhfuil brú agus Néomháin na Christian ó duine éigean mar sin. sin na rudaí fáinathe mar a dúirt muid nuair a agan an nuair a tá leor fáilsíthe tá Séailta de chud chéine ige agus sin é. An chéad rud eile fud agus seo an rud a scríomh agamsa tuairisc smuointí an glas stácaí. Nes is cohannom nuair a bhí muid a caint le chéile go raibh tú a rá nach raibh teacht agat ar comics agus mar sin go raibh níos mó a dtuigeann tú an litríocht chlásicach a dtuigeann tú a léamh agad agus tú ág ach ar ná fud sin elmer fud dtuigeann tú a bhí a gcónaí satóir ar Bugs Bunny agus tá a ghlacu leis a dtuigeann tú go maineann sin go príomha leis an bhanscoil. Gur beidir duine gur curú fud but a réist sé an tréimhsí sin idir an fáistethas agus súil an duine fásta. Híl mé gur sin an rud a bhí. Sin a rud go dtíre muidne néading an scola ágal bhí muid ag fallród hartfa inis ceatlan golas deas na títhe táhairní ní mór ar siúlagin agus a rís tá me gimmert leis an stíl agus leis an Gearrscéal mar irim a géirí ní lánach actra bheag ach tá me géirí chuirsí sa dhéanú ar thuhéic san éagsúla. An chéad chean eile trí lí sé agus níl scríofa agamsa in a dhé sin ach critic cuatha céiste an rud atá anna dtuigeann tú an bhfuil tú a tuairt freagra ar critic a thuaile tú nó beidir níl mé cinnte. Sílim ghfuil me a géirí grom ag tuairt freagra ar an 6 litríochta a bhí fashionanta ag an am agus so na rudaí atá ag tarlú in san scéal seo is rudaí iad a bhí le feiceáil i scéaltaí eile ag daoine eile ag an am. Well, mar a dúirt mé Séamus a dtuigeann tú seo an chéad chuid de híhirsa a léimé agus mar gheallar sin a dtuigeann tú níl me ní ró mar an ála seogam ar na rudaí eile a bhí scríofa agad. Ach ar ná an chéad scéal eile an tobar tráite nes an rud a bhí fá an tobar tráite chuala mé macála in sin dá scríbnar a thosa mai gréana agus beidir go diglín be dé seogan é sin a phléib níos máile ach an rud atá agam an scoil agus fear fásta in éidiú gasire agus sin an cóhéics mas míon leat agus an tobar tráite agus nílas agam an mhfuil tú teat le seán an bhfuil a ríist tá an rud an na dtuigeann tú suniontas an áige agus an sin an nuair a imíonn an suniontas sin a dtuigeann tú tá tú fáca latéin in Séil an duine fásta. So híl mé beidir gur sin an rud a bhí an a dtuigeann tú tobar nes níl mé caint fá tobar na cruúthaíochta mar a bhí ag Séamas Mac Giolla ach tobar na suniontas. Tá sin an agus is dóthe go ró deacreachtaí agamsa ag bogu a rá ó Séil na scola agus Séil na hallscola agus is sin aráis go henis ceatlan agus ar nó bhí na treblóide go rá ag an am bhí méidir caint ar an díon glasal le bhéirsúil le linn COVID ach bhí díon glasal de heis ag an eile an le linn na driblóide a choristeach ar as nádartha an duine agus mar sin de ní ró rudaí cothrom ní ró rudaí i ggóil
ag fás agus ag forbairt gnádartha. So is dóigh go bhfuil an téime sin le feiceáil I gcuid na scéaltaí seo tá sé le feiceáil fiú in cuaifh mo Londú buí, cos a ríist bhí me géirí guling lec, géirí gula discint ar an síl seo bhí thar timpeall an bhí me, cos nuair atá tú ar an ollscoil is síl cúng sábhailte ar bhealach agus ní bhíonn tú ag plé leis an síl mar atá sé, agus sin go tobann tatú ráis agus cai tú déile leis. Tíim leoga. An chéad chean eile an is atá seo tá géirí a brostú a ré an tú agus beidir nach bhfuil má tóirt an cátham, but acras trí tá sin in sa bhlorba an scéal is ceara léitú riú, so Tíre. Agus anyway, is féad tá acras a héan, tá acras a dógus, tá acras a trí an, is dóigh gur chóir na trí cin sin a léú I deanta chéile. An chéad chean eile buas kipperlugs agus iirecht síl na níontas go leiscail imacht síl na níontas. An rud sin a dtuigeann tú a bhís ag páistí agus go puinte ag an glas ag an stácha fásta agus an sin scéal síl an leorlaní, so an dárod sin curtha le chéile sin mar churmis síos ar bás kipper. Nis tá kipperlugs ag teachta níos a ríist in sa chéad leor. Duine de characterí móra in is ceatlan a bhí an bhí sé gcónaí muir na sráideanna bhí éithnig ahan duine air agus a ríist bhí me géirí ról seigi sin in san sochaí a phlé agus a hiiscint. So scéal díormheas néise ar go leor dóirní a thuí seile tá ag géirí rud ag an nua a dhéanú leis an orm leis an chorthaige. Tá darlam héana diggin tú go an duine éonar agus an farsantacht a diggin tú agus an dóid a bhíon na main agus an tochaí a brú agus a géirí gannéanaí tú seo agus náneanaí tú sin. So sin coid agus an sin an leor an gomléiscail an scéal dearannach an na léarmhas agus just an rud atá scríbhagam san seo úr atá an ag deanú critic ar a chuid saothar Go ddíire sin é, Tá go maiid. Nus Imus idir an dá chnuasach Gearrscéalta sin Féirín Scéalta agus eile an 19 nach is a dá agus Mr. Lisa agus an gramofón gáhíle agus a chuig ar fáiltíú rudidir bí idir an dá leor sin a chuí a bhaim nó an ró rudidir bí ar scríbú rudidir bí. Dul sem a hen Gearrscéal eile an jeú agus go maiile sin fáiltiú an leor critica sin ag mhfuilhí ó go ruach agus idir an dálín ar nó I bhí chuid in na Gearrscéaltaí seo a áiltiú agam so bhí sé an amdú an sin rudaí sin a bhhailú le chéile agus a rí seile beidir go bhí sin a fá gur chorme se an darna réimhre leis an leor le léirú go háte Róma agus cáte Róma ag gáil. Sin in Mr. Lisa an réimhre do Mr. Lisa. Well, beidir go deochail chuid na tíamaí atá insna Gearrscéalta nis tá ag smuoitiú go háirithe ar Féirín Scéalta agus Eile diggin tú ag an am seo agus an rud a smó stáithe a bhfuil mise na imacht na sunnintachta agus an taithrú ó aber séalan fáistú agus an sin isteach séalan stácaí agus an sin séalan an duine fásta. So sin an rud beidir is smó a bhfuil mise agus ar náid tan na ceistin na móra a lig le spíanú diggin tú agus le plé in san tréimhsí sin a diggin tú mar
ní stoppen an saoil. So mar sin de... Ní stoppen an saoil agus ní stoppen an cheistú, bíonn tú gcónaí chu ceist ní orthain go dtí tarsúlagat cahas a danig tú catúil te gáil agus iran an Gearrscéal den cinnil sin ceistú má spragan de rud ag an thu is féidir le freigra ó thuirtear. Na ceistí mór a beidir go mhaine siad gur bhar an tuairscéal chun iad sin a labhseil a is maithlam an Gearrscéal mar gur féidir le é scríú go meastra scioppa agus féidir le é a oilsiú as a chur amach sin. So tá cinnil díosparachta siúla agat leis an lucht éisteachta ar leis an lucht léireachta nach méonar siúla agat nar bhíon uairscéal a scríú agat. Ó hiú na déimi móra a do chuid saothar a Séamas. Híl mé gcónaí go raibh gré den Gearrscéalaíocht mas míon leat a gcuafach má Londú buí agus gur sin an rud a thug chuid den os réalachacht mar gré a do híthar ar fad. Agus an rud atá mé caint fa an dóid a míon an scéal ag bogu ó bhír amháin go míor eile. Go dé mar a lábhseil tú sin? Sin sihir chruthaíoch is dóibh sin an saolaíocht ag prabú a buineann tú léamann tú ó rud amháin go rud eile, buineann tú féim as focail nó íomhá nó actra éigean mar cinnal springboard agus an sin praban tú ar aithe an chéad rud eile. Sin an differ idir iriseireacht agus sihir chruthaíoch is clasíochta tá gceist go bunasach agus tá saoirse intine i gceist leis teas agad nar in san scéalaíocht tradiisiúnta bíon an scéalaí ina haon sin agus é caint agus is féidir leis gatsíochta úsáid a láha a úsáid leis an scéala insint ní féidir le scríbhnar sin a dhéanamh caithí an scríbhnar úsáid bhainteas gatsíocht eile. So sin ceann na fahanna go mbíonn an os réalaíocht sin a chhlaachú agam cos bhhailm saolaíocht na léirí a sprágu bhhailm iad a chur ag smaoitiú go maiid. Níor chóir go mbeadh an rud ró orist orthú. Caithfidh siad san gramma áil ar an scéal agus rí leis. Tá an scéal ina róirta. Tá cuafa má Londú buí a thug me sé ar an chéad leor sin, mar tá an incin ag pléascú le smaointí agus mar an ggéarna ins na Gearrscéaltaí tá rudaí ag pléascú tá splancanna an. Bhfuil bíon ar náide bíon an taolaíocht ag prabú ó rud amháin go rud eile agus ag smaointe gan coniu isteach de chean cinnte. Ach ar náide bhí sin le feiceáil gcuafach má Londú buí agus sin an fágarúm ag smaointe go raibh na Gearrscéalta rud bug mar sin chomhaid. Ach in san tríú sa tríú leor an robal na Mickeys ní amháin ggóil tú tá an tíama amháin mas míon leat an tíama os réalach sin gcuafach má Londú buí. Ach in robal na Mickeys tá techníc áirithe a buint leis digann tú ggóil scéal feaganíní agus níl buinte bí ag sin leis an scéal digann tú in an scéalinn nó níl buinte aige leis an College Saoirí in ar an mór. Agus nuair atá tíamaí móra mar sin an caitheadh ghfuil sé iontar deachar a bheith ag coinneáil na rudaí sin ag gáil le digann tú agus nasc gan breisiú in san scéalaíocht a bheith an agus le héantacht an scéala chuineáilte ag an am amháin. Tá sé deachar a sin caid den dúchlan
a bhaineann leis an scríú, a bhaineann leis an chleachtaí sin ar fad, déanann tú é ar waithe leis na teoranatha a bhreisiú, ar waithe leis an dúlan. Tá sé cos le duine a déanú cócaráachta. Is féidir leat beans an toast dhéanú ahaníthe, barlaat tríal a bhainteas rud eile. Níor hrial tú turkey riú a róstal, so mar sin de déanann tú sin. Tá sé mar an ggéarna leis an scríbnach, bhíonn tú a gcónaí géirí rud ag an nua a rial agus má éiríonn leat bíon blas ionta air. Tá go mai. Well, cinnte é amuis tá neart le pléogann go fáil in Mr. Lisa agus a gramafón an chéad cnuasach uair scéalta eile ach bé lá eile agan de sin, so gur míle maigad. Gur maigad héin.